Lahelo don atum rap atum pirthe along ke akejoi ke thangta longle. Atumi neli pulo thangta longle. Lasi non ilitum kemang ke Karbi Anglong alo keche kebe atum aphan dak ko-an ma itum ajakong nangkethidun, ko-an ma dak avarsai kipi halai hu ke ingthan nangji pusi pulo, Sixth Schedule ateng pen lapen isi abang ke hemprek. Lahini akemang thedung do. Lahini akemang jongsi chun nangji pulo tangte lake don atum non amat itum kengkam achijor nangji ke lake thithi burbur chesong nangji. Do or die pusi bang pulo. Pirthe thang nangchinilo. Pirthe thang nangchinilo, itum kemang chun nangpo pu la matha thip nangji. Pulanglo, pulanglo pute bang lirlir lodor pine nangpaturpo pine la, mesen ason nangpaklangpo anke doi edo te ser tengkokpo hala pusi itum abang ke suidun chokpo. Lasi non abang ke ilitum ke do or die. Thithi burbur chunvek nangji pu laso matha thip jongsi klemlo pulo tangte ilitum kemang chunpo. Lahelo non kengkam achijor abang ke. Ante nangli non lake do. Lahelo. Amu heta neli pulo non aphong kachesong ke do or die pulo ke. Lasi CEM Tuliram Ronghang ke hai sitame hala Sixth Schedule ateng pen voter list along pen bang kona aso amen ingthan nangji pu laso aron non an selam lang. Lake selam abang pe prapjin nangkokpo lake. Athema lake APHLC atum aphansi cheraibom nangpo kali ke lake. Alangli methang amat talo. Akhei le kebiri Tuliram Ronghang ta konatsi dolang. Alanglitum hem isi ta konatsi dolang. Alanglitum adon arap ajirpo jirpi konatlo dolang ke. Khei le kebiri te neli ta avelo, alangli ta avelo. Lasi alangli lake klem jokjelo lake. Bang jok le anghoi along ingni sita klem jokje apot ke klem ikdet non. Nelitum pulo ke. Tuliram Ronghang angthin chepethe pen hemprek palonglo oi. Angthin chepethe pen Sixth Schedule ateng pen bang kona aso amen ingthan etlo. Alangliphan sita akumlin kimpi pulo ke. Alangliphan mir alek pa-iji pulo ke. Nelisi mir alek pa-i pu alangliphan. Pi apotlo alangli methang akhei aphan kacherai aphan pi apotlo klem ahedet ke. Asu asu mo kevangji ave aphan ke hirklong pen dak longri longpat pathir nangji pu alangli pi apotlo matha ahedet ke ante. Da methang akhei aphan katharli, methang akhei aphan kapesung, lahelo ma alangli klem thek ante. Lasi klem ikdet non akehai Tuliram Ronghang, nelitum kachesong ke thithi burburlo, nangli jonghele nangchok nangtheng jonghele, phatek nangbeng sita nelitum ke atovar ke laso atovar si dampo nelitum along ke kaprek atovar ke avelo. Phatek arlo le do puvoiphit sita neliphan nangkahumri atum dopik. Eson abang ke lahelo. Ning ketheklong abang ke. Lasi neliphansi, aso asulo akorte murtilo achiklilo pu nangchematha pen. Komatne lang ejoi, komatne, thesiri the pu nangthon abang dopik. Lapen halaso nangchelang ho nangchehumri pu neliphan nangthan tekang pini. Ke rat atum ke ansose si aning kung thuronglo. Lasi Tuliram Ronghang akehai abang neliphan, paklem haihe nang, padam haihe nang, rat apharman pachesong haihe nang pu nangkebeng beng hala abang chunchedetlo. Piprung thuronglo alam abang ke. Lasi nopak sobak arti choho pu alangliphan abangsi rodam thuronglo bon pusi neli mathalo. Athema non abang ke rat abang ke prung ronglo, alangliphansi chek rongpo. Alangli keklem kedam kechokche apor an abang ke non ke Tuliram Ronghang aphansi la abang ke alanglisi adai dolo apot alangliphansi lake rat arjupo. Alangli non chethak nangpo. Kopi apotsi non laso kachesong rat kethurpak ahut ke Karbi Anglong Autonomous Council a voter list along abang ke keche kebe kona aso plenghet ilitum vote kejok pen ilitum methang amonit aphan chepahai ne eset ha abang kona keche kebe aphan atum aphan chiki nangrong. Lapu-an angdeng nanglerok ke lake nanglitum amen ingthan nangpo pu ko-an kachesong alangli arjudorde angthin chepathe thip. Lasi non ke rat alangliphansi arjupo, alangli non chethak kontha pi apotlo la klem hedet ke lahelo. Ta rat chinilo, rat det chinilo. Dak Karbi Anglong laso tribal area along non kachari bom atum, non tribal atum mate tribal kalidet atum aphan, inglong aso kalidet atum aphansi dak abang ke ani bikin munda. Lake theklong hur. Theklong hurlo, sakori boreng varsai kipi pen kechenglok, longle patta kipi pen chenglok, pining election kethur ahut an ta bang aphansi ticket pilang, EM ta pithulang. Hala homosti kep mate longri kep ta jorthulang. Lake kapilo athe pi abang ke tribal atum kelong nangji an mana abang ke non tribal atum an, kasu alongsi thokdam-etlo. Itum an mano abang ke angsi lo. Laso kachesong abang ke chesong bomlo ke. Non abang ke muthe dak neli nangbar pho pen abang ke kachesong abang ke ansose pangtang thupo lapen thithi burbur si chesongpo. Te thunvek nangpo. Thunvek nangpo. Lake ningje thiplo. Kachesong si la-an si chesongpo, thunvek nangpo, athema akaprek atovar ke nelitum ke theklongledetlo. Lahelo, isu apharman, non ephrang Karbi Anglong, sining pirthe rure tik laso Karbi Anglong kethir longji aphan abang ke klem nangkokpo lake. Non laso a-ove atum klem pachunche pute mo a-ove aphan arvak, arvak abangke arvak damlok abangke lake chokchelo, halaso apap abangke itum cho-en nanglo laso a-ove abangke. Neli lahelo kipuji pu abangke. Lasi neli pini ta pulo ke. Neli jail arlo kedo esek neli bang ave aphi pachethang ta pare abangke lake kaphere atum lake. Kaphere atum lapen kachonghu atum. Abang ave aphi dam kachonghu atum lo ke dei. Non neli bang dolo ke dei. Non neli bang dolo neli hong number lo non pachethang tha to. Oh, BJP dunjui pu pachethang tha to. Neli pisi klem ma neli. Lasi adha atum abangke kaphere abangke la phatek along chiklo jon ra chitim bengchok lo apot lake phere pi pusi matha. Seta neli puji pu abangke aphrang jongsi neli kaningje kachesong thepho pute non angjok thep pen thekep ningje pu. Lapen aphrang neli phatek arlo dobi aphrang jongsi neli kachesong ke kengkam kep pulo tangte non phatek pen jokdet aphi ke neli kengkam ingkoi lo chesongpo. Lahelo neli.